Agent 5 Naimbag nga orasyo amin gagayem. Isagot miti umuna pasat ti makalawas a serye tayo iti drama tayo anapaul 1. Agent 5 Nanang, iti department store ti papananta. Gumatangag iti barong adalsus ko. O sige, Leia. At damot lang gatangag iti department store. Kalpasan na, agawit tanton. O nanang, mabita na ang taagur-uray ni tatang itiruar timol. Ala, partakan ta nga ron ti magna. Reporting for duty, sir. Carry on. Please sit down. Thank you, sir. At iti top secret folder. Awatan. Apay da ito a folder, sir. Basahan ti linawon da ita katadalan man na imbag. Naglaon da ita tinapapatag na impormasyon. Sir, apay nga italakyo kanyak da ito a folder. Saan ka di nga exclusive lang da ito para iti PNP department? Isumaro da si ka tinapilik apang ipakita ni ti da ita a folder. Tadakalo na ti panagtalagkawin ka. Agyaman na kiti da ito pa nagtalakyo kanyak, sir. Kas may sa kamang ti SAF. Naidumdum at ikinilaing mo maipapan iti arrest technique. By the way, I will congratulate you for the job well done. Keep up the good work. Naibalo din dagiti kriminal may panggep iti panagramas. Kaya tita, ikang kayo manan iti baro a misyon. Ha? Kayo? Kunam, sir? Yes, Rina. Yamamoktuken ka apaman asulang pet. Kaya agpada kayo iti kinalaing iti ranget. Sir? Nalaing iti police tactics. Highest training in martial arts and weapons. Iti line of duties na, he promote 4 times and dedicated of works. Isugaging gaita kat baro pay lang. Napintas na iti records na. Iso teorayon ta kadwam iti baro a misyon. Nana Erlinda, kumusta ni Leia? Mama, saan pa'y nagsubli ti puot na? Pinutid na ti may sasa ka na. Agapuanan ti panagbatak ti bomba ijay mall. Please proceed to the emergency room. Diyos ko. At naka din ligyo, may papan iti napasamak, ma'am. Madama pa lang ti panagimbestigar dagiti kamang ti EOD. Wano, Explosive and Ordnance Division. No, anya a klase ti bomba ana aramat. Nakakaasi ti anak ko. Kasanong ti panagatan na. Maaklon na nga tati napasamak kan ko na. Nana Erlinda, di kay madanagan. Aramidon mi ti amin tapno matiliw ti kriminal. Innam ti napapatay. Talumat ti nadangran. Karaman ditan ni Leia. Ma'am. Sige na. Panawan kayo pa'y ditoy. Agsubliak iti police station. Aramidan niyo ti amin tapno matiliwan ti kriminal. Pangaasiyo. Rina, adon ti result ti bombing incident. Impasadya bomba tinaramat. Inkabil ti suspect iti trash can. Adana laga blasting kat iti nakapasamakan ti panagbomba. Sir, panagkunak, saan asinsinan a tao ti suspect? Amo na tinararamid na. Ngam ti pakas daawa. Kasanuan nakastruk iti mall ti suspect? Asaan a nakita dagiti gwardya ti bomba? Dahita nga rod kat. Adamot nagkurangan dagiti gwardya iti mall. Gawin! Sir. Oh, Agent 5-4.
Leonardo Falcon. Umasidig ka. Agyaman na, sir. Agent 540, yamamukin ka ni Rina. Isu ti partner mo iti baro a misyon. Ha? Leonardo? Ah. Rina? Sika? Agam mo kayon? Wen, sir. Agkaadalan kami iti akademya. Kagiddan ko pa ang nag-exam iti National Police Commission wenno iti Napolcom. Kasta ka di? Yes, sir. Masaya at garod no kasta. Tapno masaya at ti panagtandem yo iti maited kada kayo misyon. Agent 540, maited kun kiniri na ti impormasyon may papan iti misyon nyo. Good luck kada kayo adwa. Nana, apay akastoy tinagpanaga. Naputan ti may sasaka. Leia, anak. Agyaman tayo ti Diyos, ta saan ka anatay? Tsaka muno ka sa nung aklo nagtinapasama kanyak, nanang. Asidagak iti ayan tinagputukan ti bomba. Iso asyak tinadanglan. Leia, Kasanan ti panagadal ko. Iarapap ko, nanang. Naputad man ti may sasaka. Leia, anak. Diyos ko. Apay na pasama kanyak ti kastoy. Apay. Awanan ti may sasaka. Oh, Leia, anak ko. Kasaluwag kita, nanang. Hello. Senyor Superintendent Catalino Braganza. Yes, speaking. Who's on the line, please? Saan naman sa sino? Ket urayim manen di sumaruno mapasama iti jurisdiction. O, dyan ti kayat mo, sawen. Basta urayim ti amida. Hello? Hello? Imbabanan ti telepono. O, sino dyan mawag? Anya ti kayat na asawan iti sumaruno mamapasamak. Leonardo, Jack laing pagaro pasikat ti agbalin a partner ko iti daytoy akaso ti panagbomba. Oray siya, Rina. Narikos ng taglawlaw ti syudad. Nalawamot gayam ti Ariana. Wen nga rod. Iso kasayatan no mga tapay. Nabisinanak iti husto. Sige, siya kung tagbayad iti kanenta. Okay. Kas iti sigod, iti agad adal tapay laeng. Sikat ti agbayad ita. Siyak tumat no maminsan. Sika talaga. Di ka pala nagbaliw. Ala, mangkita ka nga rodin iti si Dam, Rina. Okay. Mabit lang, Leonardo, ha? Umawawag ni Senior Superintendent. Song batak pa, iti awag na. Rina, saan nga ta aji imawag kini Senior Superintendent ti maatap a suspect? Diyan ka mo. Ang payakas dyan imbaga ti caller. Kasla agipang pangta. Urayan tayo nga umawag maninda dya tao. I-trace tayo no sa dino a lugar tayo na. Wen, kasta ti aramidan tayo, Leonardo. Naturad mat da dya a caller. Tipay opisyal tayo ti inawagan na. Agsublitan iti kwerpo ti pulisya, Rina. Sana bale, tanasurvey tamutan dito a lugar. Mapantan itayan ti nakaparkingan ti kotse. Ne, Rodante.
Sikamot ti masabat ko, iho. Oh, sir, sikamot gayam. Sa di na ti papanan niya, sir. Adala kasarita ka tao dito yung kabisera, iho. Siga, sa di ti papanam. Awan, sir. Umayak lag pag napag na dito kabisera. Kasta? No kaya't mo, sumurot ka kanya kiti papanam. Kat kalpasan na, manganta iti restaurant. Umaykan. Nagikat kagaya man iti serbisyo rodante. Wen, sir. Manipod na tayo di pa pa. Napukaw ang tiganas kong agtrabaho kas may sasoldado. Sayang na iti papam. Natay iti ambos, iti agturong dan iti positive side nga ayan dagiti rebelde. Aging gayta. Saan pa ilangan ay kaniti ustisya ti panakatay day di papa? Si bibiyag pa ilang dagiti kriminal. Maurura man ti kararwa day di impyerno. Anya. No asino man di nagtraidor kini papa. Makunak nga ita iti kagibungan. Wen nga ron. Nasingpet ken loyal iti trabaho na kas may nga opisyal iti armada na iti Simeon Alacarte. Naturugan day ta kaso day di papa. Sana na masikaso pa'y dagiti nangangato nga opisyal. Gapota makumikom da nga agkurakot ken mangdadaal iti padada nga adda iti serbisyo. Ha? Husto akadi, sir. Oo, niyo. Gusto ka? Saan lang nga iti ruwarte ayan dagiti kriminal? At damat iti unag ti departamento ti pulisya ti mas kriminal. Kumusta nga tan ti pagnada Leonardo Canrina? Ada nga tan nakalap da nga impormasyon. Siyak ti si Diren dagiti superior ko no jak matutukan da ito'y akaso. Nakasangputan da rin na ka Leonardo. Oo, si Dega kadakwana. Leonardo! Rina! Kumusta ti pagnayo? Sir. Negative. Awan na pulos ti nakalap ng impormasyon. No asino di maata pa sospek. Kasta ka di. Wan, sir. Sa dino ti papanan nyo. Adda kayo madito'y parking lot ti police station, sir. Sangsangput kumat. Kinasarita kami tayo na singa dagayem ko di kabisera. Sir, adda ka di parikot yung? Awan rin na. Nasakit lang kami ti ulo. Iso kastoya kita. Awan ka ganay gaya kita ngaldaw. Let's go. Mapantayo iti opisina. Leia, masapaak ang mapan ijay tiyendaan. Sikapay lang ti makamo dito'y balay. Rimormutan ni tatang mo anapan nagpasada iti jeep. Wan, nanang. Isaganak mo tan dagiti kasapula medya kusina. Lumabisin ka inkalatamangan. Wan, nanang. Siya kundi makamo dito balay. Panawan daklatan dito eh. Mabiitak lang iti papana. Kalpasan ti panaglakok itinatnateng ijay palengke. Agawid a kadagos. Nanang, agsarda nga klaangan nga agadal. Tumulong nga klaangan kada kayo nga aglako itinatnatang. Anya? Mababainak ijay pagadalan. Saklat isang kakita dagiti kaadalak. Sana, ituloy mo ti agadal, Leia. Aramidan mi ti amin para kan ka. Diyak matla mayulo ti adalak, nanang. Saan ka kumangag sa o iti kasta? Agsak-sakripisyo kami para iti panagadal mo. Nanang, napukawan ti ganas ko nga agadal. Nakamuleta ang amapan ijay pagadalan. Marigrigatan na. Ay na anak ko, saan kumamot akasta ti sawma? Saan ka matasigod akasta? Basta, nanang,
Jak kayatan ti agadal. Naanayas ti trabaho dagiti pulis. Makumikom dalawonay. Ni Senyor Superintendent ti Romar manipod iti presinto. Agalwad day ta at tao kanyak. At dapay la kanyak ti dugtag day di papa. Isolangan ti pakalaglagi pakkan kuana. Idi aktibo pa'y lang iti serbisyo. Oston da ito ya pa nagpaliw ko dito'y parking lot ti police station. Pumanaw akong dito'y. Nasakit tinakam ko kan ka, Braganza. Sino nga tati umawawag? Hello? Hello, Braganza. Sino ba ito eh? Di mo ka din may lasin ti boses ko. Si Kamanan. Anyat masapul mo kanya. Kaya't mo amamuan mo niya ti masapol ko ka. Ibagam mo niya ti masapul mo kanya. Awanan ka itibain. Tibiyag mo. Anya. Nagigtot ka itimbagan. No sino ka man, dinak mabutbuteng. Samay sa, saan lang asika tinagpangta kanya. Talaga. Uray ibagaken ka. Abumba at tibalay mo. Anya. Karatingan ti agawid, Braganza. Ang mga nudimon maabutan as ibibiyag ti pamilyam. Hello! Hello! Impabanan ti telepono. Abangan na po no ti imbaga na pabatakan na ti balay ko. Awaga ka dagos ti asawa ka. Budno nga tatiimpang ta ni Rodante apabataken na ti balay ni Senior Superintendent Catalino Braganza. Gagayem, di uliwan na dinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540!